Carètana Para Rasul, bab 12. Ra-kèra è masa jârèya kèya, Rato Herodes molaè nyècè' rèng-orèng anggotana jema'at. Kalabân dhâbuna, Yakobus tarètanna Yahya èpatè'è bân peddhâng. È bâkto Herodes ngoladhi jâ' sè kantha jârèya masenneng atèna orèng Yahudi, laju èolangè, Petrus èpakon tangkep kèya. Sè ètangkep teppa' è Arè Rajâ Roti Sè Ta' Èragi'i. Saellana ètangkep, Petrus èpamaso' ka penjara. È jâdiyâ èjâgâ sardhâdhu pa' règgu, gu-sarègguna bânnya'na pa' orèng. Maksoddhâ Herodes, Petrus buru èadilana samarèna paraya'an Paska è adâ'na orèng bânnya'. Dhâddhi Petrus ètahan è penjara, tapè anggotana jema'at padâ terros adu'a èpataronggu ka Pangèran, nyo'onnaghi Petrus. Sabellunna Herodes ngadhebbhâghiyâ Petrus ka adâ'na orèng bânnya', kabâri'ânna è bâjâ malem, Petrus teppa'na asarèn èapèt pangawal kadhuwâ, èkalènthong bân kalènthong dhâdhuwâ'. È labângnga penjara bâdâ wal-pangawal laènna sè ajâgâ penjara. O-tao, malaèkaddhâ Pangèran ngadek è jâdiyâ, bân è kamar penjara jârèya laju tèra'. Bi' malaèkat jârèya Petrus èdhu-ondhu sampè' abungo. Dhâbuna malaèkat jârèya, "He, dhuli jâgâ!" È bâkto jârèya kèya, rantai bessè ghellâ' locot dhâri tanangnga Petrus. Saellana jârèya, malaèkat ghellâ' adhâbu, "Pobu kalambhina, bân talè'è sapatuna." Dhâddhi Petrus laju mobu kalambhina bân nalè'è sapatuna. Samarèna jârèya, malaèkat jârèya adhâbu polè, "Pasang jubâna, pas noro' sèngko'." Petrus laju noro' malaèkat jârèya kalowar dhâri penjara. Tapè Petrus ta' apangrasa jâ' sè èalampa'aghi malaèkat jârèya bhârâng sè nyata. Bi' salèrana jârèya èsangghu pangatonan. È bâkto la lèbât dhâri panjâgâ'ân sè kapèng sèttong bân sè kapèng dhuwâ', Petrus bân malaèkat jârèya napa' ka labâng bessè sè addhep ka kottha. Labâng jârèya abukka' dhibi'. Petrus bân malaèkat jârèya laju kalowar bân alomampa è lorong. O-tao, malaèkat jârèya ètemmo tadâ', Petrus karè kadhibi'ân. Petrus pas buru apangrasa parkara kadhâddhiyân sè èalamè salèrana è bâkto jârèya, laju adhâbu, "Satèya sèngko' tao jâ' Pangèran ongghuwân ngèrèm malaèkaddhâ mabebasa sèngko' dhâri kobâsana Herodes bân dhâri pa-apa sè bi' bhângsa Yahudi ètèbâ'âghiyâ ka sèngko'." Saellana apangrasa sè kantha jârèya, Petrus laju mèyos ka kalèngghiyânna Miryam, èbhuna Yahya sè ènyamaè kèya Markus. È jâdiyâ bânnya' orèng akompol bân adu'a. Petrus notthok labâng, pas bâdâ abdhi bâbinè' sè anyama Rode, nyandher mokka'a labâng. Bâbinè' jârèya pas kennal ka sowarana Petrus è bâkto jârèya kèya. Dhâri pèragghâ, Rode terros maso' polè. Labângnga ta' èbukka' ghâllu. Laju abâlâ ka rèng-orèng sè bâdâ è jâdiyâ jâ' Petrus bâdâ è lowar. "Ghilâ bâ'na, yâ?" ca'na rèng-orèng sè bâdâ è jâdiyâ. Tapè Rode maksa ngoca' jâ' sè bâdâ è lowar jârèya pajhât Petrus ongghuwân. Dhâddhi rèng-orèng jârèya ngoca', "Jârèya malaèkaddhâ." Sabâtara jârèya Petrus terros notthok labâng. Dhâddhi è bâkto rèng-orèng jârèya mokka' labâng sarta nangalè Petrus, laju padâ cè' hèranna. Petrus aparèng tandhâ bi' astana sopajâ rèng-orèng jârèya neng-enneng. Bân saellana jârèya laju nyarèta'aghi bârâmma carana Pangèran sè makalowar salèrana dhâri penjara. Petrus laju adhâbu, "Kabâlâ jârèya ka Yakobus bân tan-tarètan sè laènna kèya." Saellana jârèya, Petrus laju mèyos dhâri jâdiyâ ka kennengngan laèn. Kalakowanna ghu-lagghu wal-pangawal padâ rammè, padâ bingong mèkkèrè bâ-arapa Petrus jârèya. Herodes laju makon sopajâ Petrus èsarè, tapè ta' ètemmo. Dhâddhi Herodes makon sopajâ wal-pangawal jârèya ètanyaè, pas èpatè'è. Saellana jârèya, Herodes mèyos dhâri Yudea bân abâk-abit alèngghi è Kaisareya. Herodes cè' dukana ka rèng-orèng Tirus bân Sidon. Dhâddhi rèng-orèng jârèya areng-bhâreng nyabis ka Herodes jârèya. Dâ'-adâ'na rèng-orèng jârèya nyacaè Blastus, sè ngapalaè karatonna Herodes, sampè' Blastus nolongè rèng-orèng jârèya. Saellana jârèya rèng-orèng buru laju ngadhep ka Herodes, nyo'on adâmè, sabâb naghârâna targhântong ka kakanan dhâri naghârâna Herodes. È sèttong arè, sè la ètepteppaghi Herodes ngaghem rasoghân karajâ'ânna, laju alongghu è korsè karajâ'ânna, sarta pas apidato ka ra'yat. Ra'yat sè teppa'na ngèdingngaghi jârèya ra'-èra'an, "Sè abu-dhâbu rèya dhiba! Sè abu-dhâbu rèya dhiba! Bânnè manossa!" È bâkto jârèya kèya, malaèkaddhâ Pangèran namper Herodes, polana Herodes ta' hormat ka Allah. Herodes èkakan cacèng, laju sèdhâ. Sabâtara jârèya dhâbuna Allah sajân bhâlâttra bân sajân kowat. Saellana Barnabas bân Saulus marè alampa'aghi kawâjibhânna, laju abâli dhâri Yerusalim sambi ngèbâ Yahya Markus.